Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Citizen AY, the platform where we speak truth to power. Bit of an update for you. The Imam has spoken. Oh, he's spoken. He's come out. He's spoken. Let's listen to his words. Let's listen to what he has to say. He was on BBC Nigeria, I think it is. I'll be talking about BBC Nigeria at another length. I think we need to consciously be aware of something. We need to have our own media completely controlled by Yorubas. Having other foreigners controlling that is, it's a joke, to be honest with you. It is. Frankly, it is. So, and that is one of the things we need to look at and address. But I'll talk more about that later on. You know, media is everything if you don't realize. But listen to this. Let's listen to him. Sorry, 1 minute. Now, here we go. I talk wetin dey mind of Nigerians. You come vex. And you carry the matter go media. Instead of you to leave am inside mosque, say, "Imam, I don suspend you. Carry your thing waka." If I no gree, you fit carry am go media. And you go talk thing for media. Me ma, I go talk for media. My name be Muhammad Nuru Khalid. Dem dey call me Digital Imam. This preaching wey I did for that mosque, many people don hear am. Digital Imam don vex. He too don vex. He say, "You carry my matter comot like that. You no come talk to me." E be like say you don try talk to them, say, "Abeg, my people dey suffer," dem no come listen. Na when you come talk now, you come see say dem come say, "Ah, you don expose wetin dem we no suppose expose." Dem come comot am. He too come talk back. Ah, na him right. Na him right now. Make you dey hear, make you dey listen o. Wetin I talk be say we Nigerians no dey happy Abi na with the president and the presidency for wetin happen for Kaduna. Abi na lie? No be lie. The man dey talk truth o. Train. We no happy as e dey happen. Always people are dying. Na so, na correct talk o. And we want am to do something quick. And we don dey observe say na only vote na im dey worry dem. You see, e don hit the matter for head proper. The vote na im dey worry dem. Make we dey listen. So if they no quickly do something about security, we the masses go say, if no security, no vote. Me o, I don make I talk am again. This one pass say no security, no vote. Na we wan comot. Make I just make am clear. We wan comot patapata. We dey comot. No be say we want. You see wetin he say? Break it up. You see, he say, abeg, make you know, make I change am quickly. I just realize say he just dey put, make I put am back here. 1 minute. 1 second. I just see something here wey no supposed to be as e dey so. Shey na him be that? No, no be that one. No be that one. Na this one. Na this one. Abeg, no vex. So 1 second. I no see am before, but I don correct am now. You see am? So that na why we say referendum. So wetin dey talk say, no safety, no vote. We wan comot patapata. Na referendum we want. Make I just make am clear. Make we dey listen. So this is wetin I did wey vex dem. They say You see dem vex. Dem vex say the bobo expose the truth. They suspended me. For what now? For saying no to killing. That You see am? The man dey say no to killing, dem come suspend am. Dem no want make the truth come out. You see am? That na why we no want. We no want Nigeria again. Na referendum we want. Make you comot. Igbo, make Igbo man stand down on their own for their own land. Make Middle Belt stand down for their own land. Make Yoruba man stand down for our own land. Make Hausa and Fulani, make them stand down for their own land. Na im better pass. We no want any of this this killing, you don tire. We don tire to dey suffer inside this contraption called one Nigeria. We don tire. That is what happened. But now I hear say they wan reconcile. That statement wey be say dem say you no show remorse. They wan reconcile. They wan bring am back. Say, "Oga, make you no talk like so. Make you." They wan silence am, make you no dey talk. And I say, you see, e don backfire small. Abi no be so? Oh yeah. Regarding your preaching, you get anything to talk about that statement? Well, I go say maybe they no understand me. But before I talk, na the chairman first talk. If they don't want me to go to media, why they quickly carry the matter go media? Na me first carry the matter go media? Na them carry the matter go media. So they want me to keep quiet, make they talk anything they like for media. And me, as person, I no fit talk. I be slave because I wan be imam. So I go turn to slave. You see am? No be so. You see am? Everybody has his right. So it is my right. If they don't want me to talk to media, make them no talk my name for media. You see am? You see So you no dey vex say dem talk say you no show remorse? How I go show remorse? Wetin I did for the first time? I didn't commit anything. You see am? Ask Nigerians. This committee, you think say dem get right to do wetin dem do, like say make dem suspend you? Well, we dey for the time wey we dey live in Nigeria as if we are living in a jungle. Ah, you see? If you get power, na you get right. Ah, you see am? If it is right, You see am? That chairman wey talk am, no be committee talk am, na chairman. You see? You see? You see wetin you talk there? And you no sit down. If you get power, you get right. You no see say wuruwuru don enter matter. Abeg, make we break am up. Make we just break am up. We no wan hear, I no wan hear anything. Make we just break am up. E don do. Make we just break am up. Make I discuss with members. But they don do am. Me, I come respect them. I carry my preaching come here, dey do am. I no find anybody trouble. I went to the official residence today to do some things. Time of prayer come. There is small mosque. By virtue of being imam there, I'm the imam of the small mosque. But I call cleaner of the mosque, say, "Come lead prayer. Today I no be imam." He wan cry. I say, "No. This Zuhur, I no dey find trouble o. I'm a peace person. But don't push me to the wall. I dey call for peace. All Nigerians know me. They call me peace ambassador." As you dey like this now, the thing wey dem don put your name for media, e dey vex you? No, e don make me more popular. No be him carry you come here. Before BBC Pidgin, no be only during Corona una come tell me say the imam wey dey use internet. But now, wetin carry you come? No be dem push you come here. So they don make me popular be that. And many, many important Nigerians wey I no dey call them for phone. Today they call me o, say make I no worry. That I dey stand for people. Make I no worry. But make I do am small small. That is what I like. Eh? If you call me say, "Malam, make you dey do am small small," we know na truth you dey talk. That one na good. But you dey open eye for me say make I, why I dey attack? He say dem dey open eye for am. He say dem dey open eye for am. He sef get, he say, eh. But that one na small matter. Wetin be for ground be say we wan comot. Na him me I wan bring una. We wan comot. We must comot by force. Make we. Who I dey attack? See. I dey attack bandits now. I dey say bandits are killing Nigeria. And I dey There, that one na I no agree with. Dem no be bandits. Dem be terrorists. Dem be terrorists. Dem no be bandits. Na terrorists dem be. That na part of the narrative wey you too, you still dey chop. E be the proof say you dey still dey chop from these people wey you expose so. Dem be terrorists. Bandits na lie. To say people na bandit, bandit go say dem go fit take money. This one, dem dey kill people. Dem dey use AK-47. Dem no be bandits o, dem be terrorists. Make we talk am correct. Attack negligence. People wey dey neglect their work. In that video, I started with citing a House of Representative member who mentioned the whole money wey dem do gada gada with it in the military or in the security. Why dem no go call am? Say, why did you talk about that? Ah, dem no go fit o, no. Now, we dey hear say dem don give you another job for another mosque, wey be this place wey we dey. No be here. Okay. Na another mosque here. You see this mosque? It's in front of my residence. You see am? But dem come give me another mosque behind CBN quarters here. You hear? Somebody wan build Islamic center there for me. This plan dey before this thing start o. But as he hear that kata kata don start, he now quickly completed the mosque. Say make I start am this Friday. You see, now you go know say this man still dey part of the whole, because that na why dem talk, make you no worry, we go do you well, we go do you well. That na why we say make you no completely believe these people o. E dey tell a lot of truth, but you know say friends say dem open, dem just open mosque like that. Na where that person get money? Na for where that person get the money to open the mosque? Na him the question we suppose to ask so. Make we just listen am small. Okay, how you feel about this new job wey you get? I feel happy say people know my importance, but there is another development. There will be an appeal, online appeal phone for us to build a big mosque inside Abuja. Okay. Now, 2023 don dey reach like this, and then plenty people don dey indicate interest, say dem wan run for office. Wetin be your advice and solution wey you fit give this present government and those of them wey dey gear up for 2023? Well, I want to reserve my comment on 2023 because Ah, he wan reserve comment. Make we listen small. Una dey see wetin dey happen, so dem don tell am say, abeg, make we, if you keep quiet small, we go do you well. You see am? You see wetin dey happen so? Make we dey watch am. Because even the letter wey dem give for my engagement, go look am. Dem write 2023 instead of 2022. We dey 2022, but dem sack me on 2023. You see the letter? Did you? Yeah, wetin cause am like that? I don't know. You see am? I no talk am. Dem don say 2023. Dem dey try to put bobo say we no go sack you now. Now you see am? He talk am say dem suppose end 2022. Na 2023 dem sack am. This thing, e get that matter, e get alumokoroi, as we dey say for Yoruba. Maybe to tell me that they are doing this because of 2023. So I no go talk 2023. Any advice to other upcoming politicians? Let them fear God. Abeg, that one, which kind God? Shey the God wey dem go say, I swear to Almighty, on the same Bible or the Quran, dem go say, come dey chop government money. Abeg, come comot that. Abeg, forget that nonsense. Abeg, just forget that. Make you just forget that nonsense. I no wan even hear am. Make we just Let them believe in Nigeria. If No, me, I no dey believe in Nigeria. We wan comot. We wan comot. We dey comot. No be by force. We no be una slave. We don tire. We don tire to dey suffer. We don tire to dey suffer for that place. We wan comot. We must comot. Na so e be. There is no Nigeria, you no go get that office. So work, put Nigeria into your heart. Abeg, no, no, me na Yoruba I dey put inside my heart. Make you put Igbo inside your heart. You sef wey dey talk, make you go put Hausa, Fulani inside your heart. Because we no be one country. We no go be slave for nobody anymore. E don do. You sef, make you go face the north, abeg. Make you leave us alone. We don tire. And go and study that coat of arms, that two donkeys, that eagle, that something like river. Go and look wetin the meaning. Go and look for the meaning of that. At the end, you will find something. E be like say e don talk matter there. So na we be the donkeys, na dem be the eagle. Abeg, make we break am up. Una hear am so? E say the donkey and the eagle. Abeg, we no dey do. Make we tear am up. We no The end is peace and unity. See am. Work for the peace of Nigeria. No, no, no. We wan break am up. Na referendum we want. Na im dey for screen so. Na referendum. So my people, abeg, before una comot, make una help me subscribe for Citizen AY o. Make una help me subscribe inside Citizen AY. And I beg una, abeg, make una help me subscribe. As you dey watch am so, make I comot this one for that side small, so you go fit see am. Abeg, no vex. So 1 minute, make I just move am. I just wan make una see am well well. So make una subscribe o. Please subscribe to Citizen AY. Make una subscribe to Citizen AY. Hit the like button and notification button. Give us a thumbs up, so we go get more broadcast from us. I thank you now. We don talk matter as e dey so. The man, e come, you see say upon wetin all the talk, they still give am job. Na which person give am that job? Na dem dem. You no see am? Na dem dem. My people, you dey watch Citizen AY, the platform wey we dey speak truth to power. Na im we dey so. Abeg, when una hear this message, make una share am, share am, share am, share am. I thank una well well. I go see una later. Bye for now.